nyei maengc ziangh daaih hnangv miev oc. Gorngv yie gorngv hietv guaic gorngv mienh maengc, baamh mienh nyei maengc se hnangv miev nor. Baac Ging-Sou ninh gorngv taux yietc zungv baamh mienh se hnangv miev, weic zuqc ninh mbuo nyei njang-laangc yaac hnangv miev biangh. Mbuo baamh mienh naaiv daaih cuotv seix daaih hnangv nor weic mbuo nyei gu taaih-ngaeqv. Beiv gu taaih-ngaeqv mv zuqc baamz zuiz nor, mbuo yietc zungv benx fin-mienh, mv zuqc zoux gong, mv zuqc zoux nyungc, njien-youh nyei ndaix ndaamv-lungh hnangv oc. Njien-youh nyei. Liuz mv baac laaix mbuo gu taaih-ngaeqv baamz zuiz daaih liuz, mbuo ziang naaic zuqc kouv daaih liuz nor, ziang naaic hnangv miev mi'aqv. Lungh zeix, lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nzoih cingx daaih zeix mbuo mienh, nqa'haav mbuo mienh baamz zuiz daaih cingx daaih benx cuotv daaih hnangv miev nor, mbuo nyei maengc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc ndaauv nyei. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh houv waac bun mbuo ziangh duqv 120 hnyangx. Zinh ndaangc wuov hingv, Noyaa mbuo wuov baan, wuov gitv lungh ndiev, wuom mv gaengh yiemx nyei ziangh hoc, wuom maaih lamh deix, ndongc-suiv lamh deix yiemx nyei ziangh hoc ninh duqv 600 hnyangx oc. Liuz wuom yiemx liuz, ninh aengx ziangh duqv 350 hnyangx. Hnyangx-jeiv ndaauv gau, gengh ndaauv haic. Baac jiex daaih liuz aqv, mbuo cingx daaih nduov, Tin-Hungh houv waac bun mbuo ndortv njiec daaih ziangh duqv 120 hnyangx hnangv. Mv baac laengz zingh camv haic, mbuo 120 hnyangx mbuo yaac ziangh mv taux. Maaih nziex dauh baav mbe hnangv haih ziangh duqv taux, nzengc daaih ziangh mv taux, mbuo ziang naaic mingh nzengc mi'aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mangc Ging-Sou yiem wuov ga'ndiev wuov oc, maaih Ging-Sou yiem naaic maaih aqv, dangh taux ga'ndiev kang nor mbuo buatc wuov deix nzengc aqv. Liuz laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo baamh mienh coqv cuotv seix daaih yaac nzueic nyei, faix nyei, nzueic nyei, maaih njang-laangc longx nyei, haaix dauh yaac hnamv haic oc. Liuz hlo jienv mingh, hlo jienv mingh, mbuo mienh waac maaih joux gorngv taux naaiv, gorngv jienv hnangv oc, naaiv benx maiv horpc zuqc gorngv, mv baac gorngv taux gorngv jienv. Benx hlo jienv mingh taux zinh ndaangc ninh mbuo gorngv lorqc, mienh gox gouv nyei gorngv, 13 feix ziangh gu'nguaaz neix, 15 luoqc ziangh gu'nguaaz mbuoqc. Liuz mbuo loz-hnoi mienh naaiv gorngv hnangv nor, baac daaih mbuo yaac wuov ziangh duqv longx nyei yaac longx nyei yaac mv maaih hnangv nor. Dauh baav maaih nyei lorqc, baac mv nzengc nzengc daaih mv nangc maaih lorqc. Liuz yiem mbuo deic-bung naaic, dauh baav hnangv mv nangc maaih. Liuz mbuo nyei njang-laangc ziepc cietv betv naaic maaih njang-laangc jiex. Weic haaix nyungc maaih njang-laangc buangv jaax? Liuz ziepc cietv ziepc betv nyei ziangh hoc za'gengh ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx haic, hnangv biangh nqoi nor. Miev yaac ziangh daaih taux ninh hlo jienv daaih, hlo ninh yietv cuotv biangh, cuotv biouv, cuotv biangh aqv, cuotv biangh liuz ninh nqoi biangh aqv. Nqoi biangh hnangv mbuo buangv 18. Mienh, mbuo mienh waac gorngv ninh dorng 18 nyei ziangh hoc wuov, dongh naaic benx mingh biangh nqoi dongh naaic aqv. Liuz nor, yie gorngv dien taux naaiv liuz, aav dangh bieqc maengx mbuo daaih aengx gorngv jienv mingh oc. Liuz mbuo tov daux gaux fungx bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh mbuo yietc zungv haih bieqc hnyouv taux naaiv deix waac-beiv oc. Dangh mbuo mangc jienv mingh oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, liuz nor mbuo mangc gaax oc, mangc deix Ging-Sou, mangc dien Ging-Sou liuz yie aengx gorngv deix mingh. Liuz Ging-Sou yiem da'yietv Bide da'yietv zaang 24 yiemc taux 25 yiemc deix naaiv, baac yie gorngv 24 yiemc ndaangc, aav dangh nqa'haav aengx gorngv wuov deix. 24 gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor, yietc zungv baamh mienh se hnangv miev. Ninh mbuo nyei njang-laangc yaac hnangv miev, miev biangh, miev nyei biangh. Miev nqaai mingh, biangh yaac biouv aqv. Zeiz nyei oc, mbuo baamh mienh yaac ziangh daaih hnangv naaic. Miev lunx faaux ziangh cuotv daaih hlo jienv mingh, ninh nzueic jienv mingh yaac nqoi biangh, biangh yaac nzueic liuz, mbuo baamh mienh yaac fih hnangv nyei hnangv jangx gorngv nor. Yiem 18 hnyangx baaux maengx ninh jaax buangv jienv mingh, nzueic jienv mingh. Baac mbuo mienh waac maaih joux gorngv taux loz-hnoi mienh gorngv, 30 yiemc weih gox, 40 cingx dorngh ninh, 50 cingx bei jaax-leiz nzaic, 60 cingx bei sorng-fuqv nzoih. Mbuo nyei hnyangx-jeiv yaac ziangh duqv 60 hnangv mbei jiepc zaangv. Mbuo mienh, Iu-Mienh, mbuo ganh Janx-Kaeqv daaih, mbuo ganh yaac mv maaih oc, mv maaih waac gorngv. Liuz nor mbuo maaih hnangv nor. Liuz mbuo nyei nzueic nyei ziangh hoc daaih 30 lengh mingh taux, mingh taux 50 lengh nor mbuo gox jienv njiec aqv, hnangv nyei biangh nor biouh jienv daaih aqv. Nyei biangh yietv biouh, mbuo yaac gox mi'aqv oc, mbuo yaac mv nzueic aqv, gox jienv mi'aqv, ndopv nyauc nzengc aqv. Liuz, mbuo mienh waac maaih joux, yiem mbuo mangc wuov I^saa^yaa Sou 40 zaang da'luoqc, da'cietv, da'betv, da'cietv yiemc naaiv ninh gorngv taux biangh biouh wuov. Biangh biouh naaic, Ziouv nyei nziaaux Ziouv zuqc. Se naaic mv buatc nzengc mi'aqv. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei, taux ziangh hoc siou nor ninh siou nzengc mi'aqv. Liuz mbuo nyei, mbuo biangh biouh nyei ziangh hoc mbuo gox liuz mbuo daaih daic aqv. Liuz mv baac mbuo mienh waac, mbuo mienh nzung haiz maaih joux, yie haiz gorngv taux bun mbuo muangx. Mbuo mienh nyei nzung zinh ndaangc ninh mbuo gorngv taux mienh maengc ziangh daaih hnangv dang qiev, buangh sinx cuih daaih ziouc zeix muangh. Mbuo nyei maengc yaac hnangv biangh nor, Ziouv nyei qiex biomv zuqc biangh, biangh ndortv nzengc mi'aqv. Se naaic mv buatc nzengc mi'aqv, nziaaux buonc biaux nzengc mi'aqv. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, hnangv dang nor, dang naaic, jang nzung gorngv naaic, mbuo nyei maengc hnangv dang nor, nziaaux buonc zuqc nor, se naaic muangh mi'aqv, daic mi'aqv. Mbuo nyei maengc da'hnangv nor, da'hnangv nyim nor, Ziouv daaih paaiv ziangx bun jienv mbuo oc. Liuz mbuo mangc 120 hnyangx naaic, yiem naaic Tin Deic Douh da'faam zaang, da'luoqc zaang da'faam yiemc naaic Ziouv houv waac bun mbuo. Liuz da'juov zaang 28, 29 yiemc, Noyaa mbuo nyei lungh ndiev, Noyaa ziangh duqv 950 hnyangx, jiex gorngv wuov oc. Liuz ziangh duqv ndaauv haic, gengh ndaauv haic. Yiem naaic daaih Noyaa nyei fun-faqv ziangh duqv nzueic gau cingx daaih maaih fin-mienh oix zuqc njiec daaih longc. Liuz cingx daaih Tin-Hungh buatc maiv horpc leiz, Tin-Hungh cingx daaih houv bun naaiv baan mienh, cingx daaih ziangh zuqc njiec daaih bun mbuo naaiv ziangh duqv 120 hnyangx. Mv baac mbuo ziangh mv taux naaic. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo lorqc. Yie gorngv camv nyei mv deix naaiv. Liuz mbuo mangc 25 yiemc. Mv baac Ziouv nyei doz yietc liuz yiem. Naaiv doz se zunh bun meih mbuo muangx nyei kuv fienx. Ziouv nyei doz yiem jienv, zunh jienv, tengx jienv mbuo, zunh jienv mingh, zunh jienv mingh bun maanc mienh duqv haiz jienv mingh. Ziouv nyei doz yietc liuz yiem nyei, mv baac mbuo nyei maengc hnangv miev nor, taux ziangh hoc zuqc jienv mingh. Yietc baan yietc baan nyei mingh, maaih fun-faqv mingh jienv mingh oc, ndaauv nyei. Meih mbuo mangc jienv mingh, dangh maaih Ging-Sou mbuox jienv meih mbuo nyei. Yiem taux mbuo ganh doqc hnangv oc, deix naaic bun mbuo yietc baan maaih yietc baan, yietc buic maaih yietc buic nyei mingh hnangv nor mingh. Mbuo baamh mienh naaic se hnangv nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, ziux goux Tin-Hungh yaac tengx jienv mbuo yiem baamh gen yaac maaih maengc nyei. Ninh nyei doz yietc liuz yiem mbuo baamh mienh yietc baan jiex yietc baan jiex jienv mingh, mv baac bun mbuo aengx zunh jienv ninh doz, zunh jienv ninh kuv fienx bun mbuo fun-faqv yietc zungv duqv haiz jienv mingh, duqv douc jienv mingh oc. Laengz zingh mbuo aengx mangc ganh kang oc. Mv kang mv mangc aqv, mv doqc aqv. Liuz, die korv-lienh fu'jueiv, Ziouv korv-lienh taaih ninh nyei mienh. Liuz mbuo mangc gaax naaic Singx Nzung 103 zaang 13 yiemc. Die hnangv haaix nor korv-lienh ninh nyei fu'jueiv, Ziouv yaac hnangv wuov nor korv-lienh taaih ninh nyei mienh. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh yietc zungv ninh ginv daaih. Naaiv dangh mbuo buatc ga'ndiev oc, dongh ninh naamh nyouz wuov. Ninh ginv daaih nyei mienh naaic, mbuo taaih ninh, ninh yaac korv-lienh mbuo. Mbuo nyei die, baamh gen nyei die naaic, zinh ndaangc ninh dorh mbuo, yungz mbuo, dorh mbuo hlo jienv daaih, ninh njaaux mbuo, ninh yaac korv-lienh hnamv haic mbuo, njaaux mbuo zoux jienv hoqc jienv gong mingh. Liuz mbuo nyei Tin-Hungh yaac korv-lienh, mbuo nyei Ziouv yaac korv-lienh mbuo dongh taaih ninh nyei mienh. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo yietc zungv taaih ninh, cingx daaih ninh cingx daaih yaac korv-lienh mbuo, ninh ginv mbuo nzuonx daaih benx ninh naamh nyouz. Hnangv nor naaiv mbuo gengh a'hneiv haic. Norm-norm leiz-baaix mbuo duqv taux naaiv daaih duqv gapv jienv doic, a'hneiv nyei duqv buangh doic yaac a'hneiv nyei ceng Tin-Hungh oc. Liuz, naaiv nzunc mbuo aengx gorngv taux ganh nyungc oc, ganh nyungc deix mv baac laaix Tin-Hungh hnamv mbuo daaih, mbuo zuqc ei jienv naaiv, ei jienv ninh nyei waac zoux jienv mingh. Liuz mv baac mbuo mangc gaax naaiv Ging-Sou, mv deix Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mbuo baamh mienh dongh jangv gorngv taux mbuo nyei gux taaix wuov, gux taaix nyaiv wuov, baamz zuiz daaih, mbuo maaih mv deix hnyouv. Yiem naaic fun-faqv njiec daaih maaih jienv mv deix mba'nziu, maaih jienv mv deix orv nyei, mv deix yietc zungv naaiv mv zeiz mbuo ganh maaih. Mienv nyei aapv eix daaih hoic mbuo, aapv mbuo, cingx daaih maaih mv deix ga'naaiv oc. Liuz mbuo mangc gaax, oix zuqc guangc nqoi im nyei hnyouv, maiv dungx nouc mienh. Ging-Sou yiem E^fe^so 4 zaang 31 yiemc, oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouc mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc-nauc nyei nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nqoi nyungc-nyungc, nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Naaiv deix Ging-Sou gorngv daaih zaaix nyei mbuox mbuo, mbuo baamh mienh naaiv mbuo ganh nyei hnyouv mbuo mv maaih, mv baac mv deix aapv eix mienv nyei hungh nyei bou daaih aapv mbuo, bun mbuo, mbuo haih maaih mv deix hnyouv, maaih mv deix yietc zungv orqv nyei sic yiem mbuo nyei hnyouv. Weic haaix nyungc? Mbuo maiv oix yietc deix, mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mbuo maiv oix yietc deix, baac ninh oix daaih hoic jienv mbuo, oix daaih hoic mbuo, bun mbuo maaih mv deix hnyouv, maaih mv deix ga'naaiv. Aav dangh mbuo buatc ga'ndiev aengx gauh camv naaiv, bun mbuo maaih mv deix ga'naaiv. Mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo haih zorqv cuotv nzengc. Gorngv mbuo mv kaux nor, mbuo mv haih zorqv mv cuotv deix jauv naaiv. Aqc haic bun mbuo, mbuo kaux Tin-Hungh mbuo cingx daaih haih tengx mbuo cingx daaih haih zorqv cuotv nzengc. Baac weic Yesu weic mbuo zuqc ding ziepc nzaangc jaax hoic ninh daaih naaic, njoux mbuo, tengx mbuo haih zorqv cuotv nzengc mi'aqv. Mbuo nyei im nyei hnyouv yietc zungv yiem ding ziepc nzaangc jaax mi'aqv oc. Baac mbuo kaux wuonv ninh mbuo cingx daaih mv maaih mv deix sic oc. Mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax, laanh korv-lienh laanh, guangc laanh zoux dorngc nyei sic. Mbuo baamh mienh maaih zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc mbuo maaih camv deix naaiv. Zinh ndaangc yie yaac maaih aqv, maaih camv haic. Baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh daaih mbuo guangc nzengc mv deix naaiv. Mbuo zuqc guangc orqv nyei liuz mbuo zuqc maaih longx nyei hnyouv yiem. E^fe^so 4 zaang 32 yiemc. Daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh. Laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic, hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Naaiv deix naaiv mbuo, Tin-Hungh mbuox taux mbuo, mbuo yaac gengh oix zuqc gan jienv mingh, oix zuqc muangx ninh nyei waac. Liuz mbuo laanh korv-lienh laanh, laanh zoux longx bun laanh, Tin-Hungh yaac guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh zoux longx bun mbuo. Tin-Hungh longc Giduc guangc mbuo nyei zuiz hnangv nor longx. Tin-Hungh bun Giduc njiec taux baamh gen, cuotv seix yiem baamh gen, weic mbuo baamh mienh baamz zuiz hnyouv waaic norm ziangh hoc, baamh mienh naaic hnyouv waaic hnyouv doqc. Cingx daaih Tin-Hungh mangc buatc kouv korv-lienh naaic, cingx daaih bun Yesu njiec daaih guangc mbuo nyei zuiz, maaiz mbuo nzuonx daaih oc. Hnangv naaiv mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc mingh. Mbuo oix zuqc laanh zuqc korv-lienh laanh, laanh zuqc kaux laanh. Mbuo mangc jienv mingh mangc gaax. Naaiv ninh gorngv zaqc nyei yietc zungv, yie mv zuqc gorngv camv oc, gorngv jienv doqc jienv mingh hnangv. Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv laanh nyaangc laanh. Ko^lo^si 3 zaang 13 yiemc. Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, Laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Naaiv deix yietc zungv waac naaiv zaqc nyei bun mbuo mbuoqc taux mbuo, bun mbuo hiuv duqv mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, laanh gengh maaih hnamv laanh nyei hnyouv, laanh gengh maaih nyaangc laanh, laanh gengh maaih korv-lienh laanh nyei. Weic zuqc mbuo dauh dauh naaiv maiv maaih haaix dauh perfect, maiv maaih haaix dauh ziepc norm buoz-ndoqv dongh duqv dieh nzoih, maiv maaih haaix dauh dunh yunh. Cingx daaih mbuo cingx daaih haih buangh zuqc maaih la'nyauv nyei. Liuz mv baac mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mbuo laanh guangc laanh zoux dorngc nyei sic. Ziouv Yesu hnangv nor guangc bun mbuo liuz, mbuo yaac hnangv wuov nor guangc bun mienh. Hnangv nor cingx daaih mienh gorngv doqc mbuo ndongc haaix yaac baac, gorngv doqc mbuo nor mbuo laengz zingh ninh. Ninh zioux mbuo, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh guangc, ceix fuqv bun ninh, guangc ninh zuiz. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo zuqc gan jienv Yesu njaaux mbuo, Yesu guangc mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc laanh tengx laanh, laanh caux laanh baengh orn nyei yiem oc. Oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv. Ko^lo^si 3 zaang 14 yiemc oc. Maiv daan mbuoqc naaiv, yaac oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv bun naaiv deix yietc zungv sic dunh yunh nzengc. Hnangv haaix nor? Hnamv mienh mbuo za'gengh hnamv, mbuo jaa tipv hnamv mienh, jaa lorz hnamv bieqc yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv dongh naaiv norm hnamv yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo yaac haih guangc nzengc mienh nyei zuiz, yaac haih bun mbuo zoux duqv dunh yunh. Hnangv nor haih dunh yunh, mbuo guangc mienh nyei zuiz yietc zungv yiem hnamv oc. Dangh mbuo buatc ga'ndiev aengx gauh camv deix. Liuz mbuo hnamv mienh nyei sic, hnamv mienh nyei hnyouv naaiv yietc zungv haih tengx mbuo dunh yunh, dunh yunh nzengc. Dunh yunh hnangv haaix nor? Tengx mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh haih mingh duqv taux dorngx. Ging-Sou dorh jienv mbuo, mbuox mbuo, tengx mbuo haih hnangv gorngv 10 norm buoz-ndoqv dongh duqv dieh nzoih wuov, mbuo gorngv dunh yunh nzengc aqv. Mbuo nyei maengc dunh yunh aqv. Naaiv deix hnamv nyei jauv naaiv tengx mbuo jaa zuqc hnamv, jaa tipv hnamv cuotv mingh. Ok, laengz zingh mingh mangc diqc kang. E^fe^so 5 zaang 1 yiemc. Weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Mangc gaax, gorngv mbuo baamh mienh ndongc naaiv ninh yaac hnamv gau. Ninh cingx daaih bun Yesu njiec daaih weic mbuo. Mbuo ninh ginv mbuo nzuonx daaih ninh za'gengh hnamv haic mbuo, benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo yaac biaux ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev, mbuo cingx daaih duqv ninh hnamv mbuo. Mbuo yaac oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Se gorngv mbuo mv zuotc ninh nyei nyungc zoux hnangv nor, bun mbuo maiv haih dunh yunh. Mbuo oix dunh yunh, mbuo zuqc zuotc jienv ninh nyei nyungc zoux jienv mingh oc. Liuz mbuo cingx daaih mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, dauh dauh mouz dauh oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux, oix zuqc maaih hnamv mienh nyei hnyouv naaic, jaa tipv hnamv jienv mingh. Liuz mangc daaih 1 Bide 4 zaang 9 yiemc. Oix zuqc a'hneiv laanh zipv laanh zoux kaeqv yaac maiv dungx la'nyauv. Naaiv yaac baeqc waac gorngv taux mbuo mbuo, Ging-Sou nyei waac gorngv taux mbuo mbuo. Zien nyei, laanh oix zuqc a'hneiv zipv laanh zoux kaeqv. Mienh taux mbuo nyei biauv naaic mbuo daaih zipv mienh zoux kaeqv lorqc. Mv gunv juangc biauv mbuo yaac daaih zipv, mbuo naaiv yietc biauv mienh oc, mbuo daaih zuqc zipv zoux kaeqv nzengc. Baac mv dungx la'nyauv, mbuo mv dungx la'nyauv, mbuo gengh longc dingc hnyouv zipv mbuo kaeqv mienh, longc dingc hnyouv hnamv mbuo nyei mienh. Mbuo cingx daaih mbuo mv maaih la'nyauv nyei jauv. Mbuo la'nyauv nyei jauv naaic yiem aapv eix daaih nduov mbuo, mbuo zuqc guangc nzengc, zuqc biaux ndutv nzengc. Laengz zingh mbuo aengx mangc jienv mingh. 1 Bide 4, 8, gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh, weic zuqc laanh hnamv laanh ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei. Zeiz nyei fai? Naaiv ninh mbuox mbuo naaiv gengh zien haic, mbuo muangx jienv ninh Ging-Sou nyei waac, muangx jienv ninh waac mingh gan jienv zuotc jienv mingh, gengh zien, gengh zien haic nyei. Gorngv mbuo hnamv mienh nor, mienh zoux dorngc mbuo ndongc haaix yaac baac, mbuo yaac haih korv-lienh mienh nyei, maaih hnamv nyei hnyouv naaic hnangv nor. Mbuo yaac mv qiex jiez mienh, mbuo yaac mv nzorng mienh, yaac mv caux mienh nzengc jaax. Baac dongh zinh ndaangc mbuo mv gaengh zipv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo maaih nyei hnyouv, maaih nyei. Mienh qiex jiez mbuo, caux mbuo naaiv yietv gorngv doqc mbuo nor, mbuo qiex jiez haic, caux mienh nzaeng jaax haih mborqv jaax nyei. Baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo jorm hnyouv laanh hnamv laanh, laanh guangc laanh nyei zuiz, laanh caux laanh dongh hnyouv horpc fim dongh weic nyei ceng Tin-Hungh. Yiem ga'ndiev da'yietv Ko^lin^to 13 zaang da'feix mingh taux da'juov naaic, mbuo ganh doqc oc. Mbuo mangc, mbuo ganh fiev jienv dongh yie hietv njiec naaiv, mbuo ganh fiev jienv nzuonx mingh doqc, mbuo ganh mangc, mbuo ganh gauh hiuv oc. Janx nyei yie hietv jienv naaiv nyei. Liuz yietc zungv naaiv baeqc waac gorngv daaih mbuo mangc jienv mingh liuz, yie mv zuqc gorngv camv, mbuo ganh yaac gauh bieqc hnyouv yie. Lomaa 12 zaang da'juov yiemc, hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Orqv nyei oix zuqc nzorng, longx nyei oix zuqc nanv wuonv. Zeiz nyei fai? Naaiv za'gengh zien haic nyei. Za'gengh zien haic nyei hnamv mienh, mbuo yaac za'gengh zuqc gengh hnamv nyei. Liuz orqv nyei mbuo zuqc nzorng, longx nyei mbuo zuqc nanv wuonv. Nyungc-nyungc longx nyei jauv naaic, longx haic tengx mbuo. Gorngv mbuo bun Saadaan gunv zuqc mbuo nor, mbuo mingh zuqc waaic diuh jauv, hnamv yaac hnamv waaic diuh jauv. Hnangv nor, mbuo gan jienv Tin-Hungh nyei waac mingh, mbuo zuotc jienv Tin-Hungh nyei nyungc zeiv mingh, longx nyei jauv yietc zungv mbuo nanv wuonv, waaic nyei mbuo nzorng, mbuo guangc nzengc. Gaa^laa^tie da'hmz zaang 26 yiemc, maiv dungx taaih ganh hlo, laanh cuoqv laanh, laanh hanc laanh. Yaac mbuo zaqc mbuo nyei, mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc mbuo maaih mv deix hnyouv nyei, laanh qiex jiez laanh, laanh hanc laanh, laanh cuoqv laanh, maaih nyei. Mv baac mbuo sienx kaux ninh daaih nyei ziangh hoc, mbuo guangc nzengc mv deix naaiv. Mbuo mv maaih yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc guangc nzengc laanh hnamv laanh nor oc. Maiv ganh ceng, mbuo ganh ceng mbuo ganh zoux hlo mv maaih. Ceng ganh zoux hlo ndortv njiec. Yietv taux Tin-Hungh wuov ndortv njiec ga'ndiev kuotv naaic, njiec ga'ndiev deic nyuoqc nyei mv cuotv loh. Mbuo zuqc laanh hnamv laanh, maaih hnyouv gamh jienv zoux ceng Ziouv cingx daaih duqv longx jiex. Mbuo aengx mangc mv yiemc, mv yiemc naaiv aengx gorngv daaih yaac longx haic nyei bun mbuo oc. Hipv^lu 10 zaang 25 yiemc, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Zeiz nyei, mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mbuo mv haih guangc nqoi, maiv daaih ceng Tin-Hungh. Maaih deix mienh guangc guenx mv haih daaih naaic, mbuo haaix dauh hiuv duqv oix zuqc mbuox, zuqc kuinx ninh mbuo daaih caux jienv ceng Tin-Hungh. Ziouv maiv oix mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh, maiv oix mbuo maaih dauh ndortv deic nyuoqc, ninh maiv oix. Taux siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv, mbuo dauh dauh naaiv oix zuqc jorm hnyouv nyei, oix zuqc wuov ziepc zuoqv nyei gan nzengc Ziouv, muangx Ziouv nyei waac. Haaix dauh leih go mbuo yaac oix zuqc njuov ninh mbuo, oix zuqc dorh ninh mbuo nzuonx, heuc ninh mbuo daaih caux jienv mbuo ceng Ziouv weic zuqc yietc norm leiz-baaix siec hnoi, wuov hnoi mbuo duqv dingh gong, yietc hnoi mbuo duqv daaih ceng Ziouv Tin-Hungh. Yietc norm lengh ziangh hoc hnangv. Zinh ndaangc mbuo zoux, yie loc gorngv zinh ndaangc mbuo zoux leiz-baaix i norm ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc yaac haiz mv ndaauv, mv baac zoux gau haiz ndaauv, ndaauv, oix zuqc dapv njiec daaih oc, hnangv nor nangv nyei. Liuz mbuo zuqc kuinx dongh mienh mv daaih zoux leiz-baaix, haaix dauh ndortv njiec mbuo zuqc kuinx, maaih haaix diuc maaih hnyouv mbuo zuqc nduov lorz ninh mbuo oc. Laanh hiuv duqv nor oix zuqc mbuox laanh, oix zuqc tengx jienv yuoqc jienv ninh mbuo daaih. Maiv lauh taux ziangh hoc Tin-Hungh siemv zuiz, Yesu siemv zuiz nyei ziangh hoc taux, mbuo mangc jienv mingh mangc gaax. Da'yietv Bide da'feix zaang da'cietv yiemc oc. Maanc muotc nyei setv mueiz hnoi taux fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc gunv jienv ganh, ging jienv hnyouv daux gaux. Mangc gaax, Ninh mbuox mbuo gengh fatv haic aqv. Setv mueiz nyei hnoi taux fatv haic aqv. Mbuox mbuo oix zuqc gengh jorm hnyouv, oix zuqc gunv jienv mbuo ganh, duqv bun Saadaan haih daaih nduov zuqc mbuo yangh dorngc jauv. Zuqc gunv jienv mbuo ganh nyei hnyouv, daux gaux weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, daux gaux tov ninh tengx mbuo yaac weic Giduc mienh, yaac daux gaux weic jienv zunh doz nyei mienh, bun ninh nyei kuv fienx haih gormx lungh ndiev, bun mienh mv gaengh haiz wuov deix mienh yaac bun ninh mbuo haiz yaac haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx. Ziouv nyei ziangh hoc taux fatv haic oc. Maiv mangc gaax, da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 32 yiemc. Mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev dingc zuiz. Naaiv joux yaac baeqc waac gorngv daaih mbuox mbuo gengh zien haic nyei. Mbuo zuqc bieqc hnyouv. Mbuo buangh zuqc seix nyei sic, mbuo buangh zuqc naanc zingh, mbuo buangh zuqc yietc zungv naaic weic zuqc mbuo leih ninh go. Mbuo leih ninh go nor, ninh zuqc mborqv njaaux mbuo, bun mbuo oix nzuonx daaih nitv fatv ninh. Ninh mv oix bun mbuo zuqc caux baamh gen zuqc dingc zuiz, caux lungh ndiev zuqc dingc zuiz. Hnangv haaix nor? Zuqc, aav dangh mbuo buatc lungh ga'ndiev aengx gauh longx oc. Caux lungh ndiev dingc zuiz. Maaih, aav dangh taux ga'ndiev mbuo maaih deix maiv maaih Tin-Hungh nyei yienx nqaapv biorngh wuov deix zuqc kouv, zuqc siouc kouv, ndortv njiec deic nyuoqc. Ninh mv oix bun mbuo caux naaic deix hnangv nor. Hnangv nor ninh cingx daaih mbuox mbuo oix zuqc nduov ging jienv hnyouv, gunv jienv mbuo ganh nyei. Mbuo buangh zuqc seix nyei sic, buangh zuqc seix nyei sic nor, gunv nor bun mbuo jangx taux Tin-Hungh. O, mbuo naaiv gengh zuqc jangx taux Tin-Hungh, zuqc daux gaux lorz Tin-Hungh. Gorngv mbuo mv buangh zuqc seix nyei sic nor, mbuo daaih mingh pien mingh go. Naaiv mbuo buangh zuqc seix ninh mborqv njaaux bun mbuo. Ninh mv oix mbuo caux lungh ndiev mienh dingc zuiz cingx daaih hnangv nor bun mbuo. Mbuo haih mangc jienv mingh mangc gaax. Oix zuqc guangc nqoi torngv jauv nyei ga'naaiv. Mv lauh dorngx oc. Hipv^lu 12 zaang da'yietv yiemc. Hnangv naaic mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loc nyau mbuo, nyau jienv mbuo nyei zuiz. Yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Lungh ndiev bun nyei zorng-zengx mienh camv, camv haic. Mbuo sienx Yesu nyei mienh zoqc nyei, dongh zorng-zengx mienh gauh camv mbuo, weih jienv mbuo. Hnangv norm zorng-zengx mienh hnangv nor, ninh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, ninh mbuo naaic benx mbuo nyei zorng-zengx mienh. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mingh taux haaix ndau, ninh mbuo gorngv, naaiv deix sienx Yesu mienh naaiv, naaic Tin-Hungh mienh. Ninh mbuo buatc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo oix zuqc guangc nqoi torngv jauv nyei ga'naaiv. Torngv jauv nyei ga'naaiv camv haic yiem lungh ndiev. A'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz yietc zungv naaiv deix. Meih mbuo ganh hiuv yie maiv haih gorngv nzengc, maiv haih gorngv. Yie gorngv zaqc mv duqv, gorngv zaqc maiv horpc, weic zuqc naaiv deix jauv naaiv meih mbuo ganh hiuv nzengc, meih mbuo ganh doqc, mbuo ganh mangc hiuv. Yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv meih mbuo hiuv duqv. Zien haic nyei maaih i buo nyungc biei nyungc. Mv deix yietc zungv naaiv torngv mbuo nyei jauv camv haic. A'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz wuov deix, naaic yaac fih hnangv nyei, kouv haic bun mbuo. Mbuo zuqc guangc, oix zuqc leih nqoi, oix zuqc longc noic nyei tiux, longc noic nyei diev jienv tiux, tiux mingh haaix? Zuqc diev jienv tiux hungx jienv dingc daaih nyei dorngx. Dingc daaih nyei dorngx yiem haaix? Tin-dorngh, yiem wuov tin-dorngh. Mbuo mouz dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc diev, zuqc longc noic. A'jang gorngv wuov, mbuo zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv noic. Oix zuqc diev, zuqc longc noic nyei sienx wuonv kaux wuonv. Se gorngv mbuo mv sienx wuonv, mbuo mv kaux wuonv naaiv hnangv nor, mbuo zuqc mingh wuov diuh jauv. A'jang gorngv mingh wuov diuh jauv zuqc kouv haic. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo oix zuqc kouv, mbuo oix zuqc ndortv naanc. Yesu ndortv naanc, Yesu zuqc zioux, zuqc ding daic weic mbuo, mbuo yaac zuqc diev weic ninh. Mbuo diev nyei jauv mbuo zuqc diev duqv mbuo cingx daaih mingh duqv taux dorngx. Gorngv mbuo diev mv duqv nor mbuo mingh mv taux dorngx, muoz-doic aac. Mbuo zuqc diev taux duqv, zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux taux dorngx, mingh taux taux tin-dorngh. Mbuo nyei lingh wuonh, mbuo yiem seix zaangc mbuo nyei orqv sin zuqc kouv, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc sienx wuonv bun mbuo lingh wuonh haih mingh duqv taux dorngx. Yiem Lomaa naaiv, naaiv fiev jienv naaiv mbuo ganh doqc mangc, mbuo ganh hiuv duqv. Gorngv mbuo mv doqc nor, mbuo hiuv duqv, mbuo ganh zuqc doqc mangc, mbuo hiuv duqv yietc zungv nyei jauv naaic mbuo zuqc mv duqv bun wuov dauh lov, wuov dauh Saadaan nyei hungh gunv zuqc mbuo. Ninh gunv zuqc mbuo nor, mbuo biaux mv haih ndutv. Mbuo zuqc kouv nyei, mbuo biaux mv ndutv. Hnangv naaiv nor cingx daaih mbuo zuqc guangc nzengc deix jauv hungx jienv tiux taux dorngx. Liuz jangx maiv zaaic ninh ziouc taux aqv. Mangc gaax, naaiv za'gengh gamh nziex haic oc. Baac mbuo doqc dangh sou mangc gaax. Lugaa 12 zaang 40 yiemc. Oix meih mbuo yaac oix zuqc liuc leiz ziangx, zanc-zanc zuov jienv. Hnangv haaix nor liuc leiz ziangx? Zanc-zanc zuov jienv, liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv, liuc leiz ziangx mbuo nyei sienx fim, liuc leiz ziangx mbuo nyei yietc zungv jauv, mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh liuc leiz ziangx. Weic zuqc meih mbuo jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Mv gamh nziex fai? Naaiv za'gengh gamh nziex haic. Mbuo jangx duqv fai? Maaih i dauh yiem ndeic dorh dauh mingh, maaih i dauh yiem biauv dorh dauh mingh, maaih i dauh yiem morc maengc dorh dauh mingh. Weic haaix diuc? Maiv jangx, maaih dauh naaic maiv jangx, maiv liuc leiz ziangx zuov. Liuc leiz ziangx zuov wuov dauh naaic, ninh dorh mingh mi'aqv. Mv liuc leiz zuov wuov dauh, m'dauh naaic piatv mi'aqv. Taux wuov norm hnoi zuqc siouc kouv siouc naanc daic biaux mbuo, mbuo biaux maiv duqv daic aqv. Naaiv deix naaiv yiemc Ging-Sou yie lorz buatc, mv yiemc naaiv yie zorqv daaih beiv taux dien hnangv oc. Maaih yiemc yie lorz mv buatc. Wuov yiemc naaic ninh gorngv taux dongh deix i dauh naaic, maaih dauh naaic zuqc siouc kouv, zuqc siouc kouv nyorng jienv ndau, qaqv yaac mv maaih ngorc hnaangx, wuom mv duqv hopv, kouv haic, kouv gau bun dongh jangx ngongh njiec daaih nyanc ninh, liemh nangh za'naaic nyorqv ninh nyanc ninh, siouc taux daic. Baac mbuo sienx kaux ninh nyei mienh oix zuqc faix fim dongh naaic i dauh zungv duqv mingh nzengc. Gorngv dorh dauh mingh, maaih dauh zuqc siouc kouv hnangv nor. Daic biaux mbuo, mbuo mangc naaiv, mangc diqv dien naaiv oc naaiv. Laauc Yaangh da'juov zaang da'luoqc yiemc, wuov deix biaa hlaax nyieqc gu'nyuoz, mienh oix lorz jauv daic yaac lorz maiv duqv, maiv noic duqv daic. Ninh mbuo oix daic haic aqv, mv baac maiv haih daic. Mangc gaax, mangc gaax naaiv gengh kouv haic. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mbuo zuqc mv duqv bun hnangv nor. Mv baac naaiv yie beiv taux mv norm naaiv jang yie gorngv joux mi'aqv oc. Dongh mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei yienx nqaapv nyei jorngh wuov, naaiv zuqc siouc kouv dongh naaiv. Zuqc siouc kouv aqv. Siouc kouv taux kouv, kouv taux lungh ndiev. Liuz mbuo maaih Tin-Hungh nyei yienx nqaapv jienv mbuo nyei biorngh nor, mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx zuov jienv. Ninh yietv taux daaih dorh jienv mingh oc. Mbuo yaac mv sienx haaix dauh gorngv naaiv gorngv wuov oc, mbuo mv sienx, mbuo zuqc mbungh jienv mbuo ganh hnangv. Haaix dauh gorngv nyei mbuo yaac mv haih sienx. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo gengh mbungh longx mbuo nyei hnyouv, zuov jienv taux ziangh hoc mbuo duqv mingh aqv. Mbuo ih zanc nyanc hnaangx mangc mv buatc aav dangh nyei sic, njang aav dangh mangc mv buatc njang hnoi nyei sic. Mbuo nyei ziangh hoc haaix zanc taux mbuo maiv hiuv. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc gengh mbungh longx, zuqc faix fim, mbungh longx zuov jienv ninh yietv daaih taux nyei ziangh hoc, mbuo ziouc duqv mingh aqv. Lungh ndiev yaac mborqv jienv jaax daaih, naaic naaic weiv njaaux waanc ninh hiuv duqv gauh camv. Mborqv jaax nyei jauv haaix ndau hnangv nor mbuo yaac yietc zungv hiuv nyei. Mv baac funx daaih ziangh hoc oix taux oc. Funx daaih ziangh hoc oix taux, weic zuqc lungh ndiev, Ging-Sou yaac mbuox mbuo lungh ndiev mborqv jienv domh jaax daaih nor, mbuo hiuv duqv liuc zeiv taux fatv aqv. Hnangv naaiv nor mbuo se daaih oix zuqc faix fim nyei, gengh nyei zuqc faix fim. Mv oix bun mbuo sienx kaux nyei mienh maaih dauh ndortv njiec, mbuo mv oix bun sienx ndortv njiec oc. Nzengc aqv, setv mueiz aqv. Da'yietv nyungc, baamh mienh nyei hnoi-nyieqc se hnangv miev nor. Meih mbuo mangc Ging-Sou oc, yie fiev jienv naaic, mbuo ganh nzuonx mingh mangc mangc. Da'nyeic nyungc, njang-laangc yaac hnangv miev biangh nor biouv. Da'faam, miev nqaai mingh biangh yaac biouv, weic zuqc Ziouv nyei qiex biomv. Biangh ndortv nzengc mi'aqv. Ziouv nyei qiex biangh ndortv nzengc mi'aqv. Liuz mbuo baamh mienh yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh yietc liuz yiem, Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem, Tin-Hungh nyei doz yietc liuz yiem. Mbuo baamh mienh doic jiex doic, mbuo yaac oix zuqc zunh jienv, njaaux jienv fu'jueiv, bun jienv mingh, bun ninh oix zuqc hiuv duqv taux Tin-Hungh. Da'feix, die korv-lienh fu'jueiv, Ziouv korv-lienh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Laanh oix zuqc korv-lienh laanh, korv-lienh bun laanh. Da'luoqc, laanh caux laanh maaih sic oix zuqc guangc bun laanh. Da'cietv, hnangv Tin-Hungh guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Da'betv, oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv. Da'juov, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc. Da'10, oix zuqc guangc nqoi torngv jauv nyei ga'naaiv. 11, weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev zuqc dingc zuiz. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gengh oix zuqc gan longx nyei. Ndorm hmuangx oix zuqc kaux Ziouv, doqc Ging-Sou, daux gaux weic ninh. Mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc. Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo, ninh ginv mbuo nzuonx daaih, ninh gengh hnamv haic mbuo. Hnangv naaic nor ninh ziouc daaih mv oix bun mbuo haaix dauh zuqc caux baamh gen zuqc dingc zuiz. Ninh korv-lienh haic, bun mbuo oix yietc zungv duqv mingh taux wuov. Hnangv naaiv nor mbuo yietc zungv yaac oix zuqc wuov sienx wuonv, kaux wuonv Tin-Hungh. Mv zeiz mbuo bun Saadaan nduov zuqc mbuo, mbuo mingh dorngc jauv ndortv mi'aqv. Aqc haic, korv-lienh haic, mbuo yietc zungv sienx kaux ninh mienh. Yaac oix zuqc mbuox dongh maiv daaih zoux leiz-baaix nyei wuov deix, mbuo oix zuqc lorz oc, lorz jienv mingh. Yaac daux gaux weic baengc mienh camv nyei, korv-lienh haic. Ninh mbuo butv baengc, ih zanc butv baengc camv nyei, mbuo naaiv jiu-baang gengh maaih camv dauh yiem jienv ndie-biauv gengh haih korv-lienh gau. Baac mbuo ganh yie ganh yaac daux gaux camv jiex, baac haih buatc ninh mbuo baengc yietc daaih maiv haih longx, maiv hiuv duqv. Tov meih mbuo longc sienx fim daux gaux weic jienv ninh mbuo mangc gaax oc. Hnangv nor laengz zingh oc, tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun nzoih mbuo yietc zungv oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh,